Dans cette vidéo, vous apprendrez ce qu'une forêt a en commun avec, des clous. Mais commençons par le début. Voici deux mots proto-slaves qui portent le sens de forêt. Le premier porte aussi le sens de montagne, et on l'a déjà vu dans une autre vidéo. Et si les descendants de ce mot dans les langues slaves actuelles portent plutôt le sens de montagne, le sens de forêt est quant à lui toujours présent, principalement dans une langue qui est le bulgare. Le deuxième mot, lui, veut uniquement dire forêt. Et c'est principalement ce mot que l'on retrouvera dans toutes les langues slaves de l'Est et de l'Ouest dans le sens de forêt. Je vous laisse l'observer dans ces différentes versions. Ajoutons que ce mot existe aussi dans trois langues slaves du Sud, le slovène, le croate et le bulgare. Ces mots ont des sens voisins de forêt. En bulgare, il s'agit bien d'une forêt, mais d'une grande forêt ancienne, sauvage. En slovène, il s'agit de bois, mais dans son sens de matériel. Et en croate, il s'agit d'un cercueil, qui est donc également en bois. J'en profite pour vous mettre en évidence le yak, ici noté avec un E accent circonflexe inversé pour le proto-slave, probablement prononcé yé. Vous pouvez voir les versions évoluées de ce yak dans les langues slaves actuelles, dans lesquelles ce mot existe. Les résultats de cette évolution peuvent être multiples dans certaines langues, mais ce n'est pas l'objet de cette vidéo que de les détailler. Regardons désormais les mots des langues slaves du Sud correspondant au sens de forêt. En plus de gora, que l'on a déjà vu pour le bulgare, on retrouve deux mots construits sur deux racines différentes. Déjà en slovène on a gozd, et en croate, en serbe et en macédonien on a šuma. Regardons d'abord šuma, qui est construit sur le mot proto-slave šuma. Ce mot proto-slave veut dire bruissement, et d'ailleurs on devinerait presque son sens rien qu'en l'écoutant, šum. Comme vous pouvez le voir, on retrouve le mot šum presque à l'identique dans toutes les langues slaves, le kachub étant la langue où le mot a le plus évolué. Et quiconque a déjà été se promener en forêt fera le rapprochement entre šum, le bruissement, et šuma, la forêt, dans laquelle le moindre courant d'air suffit à nous envelopper du bruissement omniprésent des branches et des feuilles. Le dernier mot sur lequel nous nous pencherons ici, et qui est peut-être aussi le plus intéressant, est le mot du slovène pour forêt, qui est gozd. Il existe aussi en tchèque avec un sens similaire sous la forme hvozd, le V d'origine de la racine s'étant perdu en slovène. En tchèque, ce mot désigne une forêt, mais pas n'importe quelle forêt, il s'agit d'une forêt profonde, dense, sauvage. Mais dans les autres langues slaves, ce mot désigne quelque chose de tout à fait différent, puisqu'on le retrouve le plus souvent sous le sens de clou. Parfois encore, il désigne du fer. Je vous laisse regarder ces mots dans les différentes langues. Pour comprendre comment on en est arrivé à ces sens n'ayant a priori rien en commun, penchons-nous sur l'ancêtre proto-slave de ces mots. Ce mot désigne à l'origine soit une petite branche, ou une cheville, utilisée pour la fixation, ou encore une cale. Première remarque, toutes ces choses sont en bois. Pour ce qui est de la cheville et de la cale, on a ici des outils qui nous permettent de fixer, d'immobiliser, et on comprend facilement comment on a pu, à partir de là, en arriver au sens de clou. Et à partir de ce sens de clou, qui est cette fois-ci un objet en métal, on a pu arriver au sens de fer, que l'on retrouve en croate et en serbe. Et logiquement, c'est plutôt en passant par le sens d'origine plus organique de petite branche, via une multitude de branches, que l'on en arrive petit à petit, et avec un peu d'imagination, au sens de forêt, que l'on retrouve aujourd'hui en slovène et en tchèque, pour ce mot. Pour terminer, je vous mets ici des vidéos traitant d'équivalences phonologiques présentes dans les mots que l'on a vus ici. Et en plus de ça, n'hésitez pas à aller voir notre vidéo lexicale traitant du sens montagne, et dans lequel nous retrouvons entre autres le mot gora.